Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna bima yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antas samiul alim. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah Maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena, kotopa kamasena lao ri idi maneng, gangkanna tu padangkasi pasilennerengngi parellu sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Kotoro paimeng, salawa nennia salamakeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa menjadi panutan kita dalam melaksanakan segala ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuarei assidepu-depungetta ri masigi'ewe engkai mancaji pakkasiwiang battoa, appalang maega ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, upuminasai rampekki siddi pakkasiwiang battoa, iyanaritu tentang sempajatta. Kitabus Sholati, bab tentang salat. Sebelumnya saya mohon maaf, engka ronangnge bo pura upassadia tapi wallupaiwi. Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro sampajangnge engka siaga eganna sewwa-sewwa parellu laijappui sibawa madeceng. Nasaba sampajangnge, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadai Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sampajangnge siddi fasilitas, siddi laleng kuammengngi sisumpuki sibawa Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Amala kaminang pertama riparessa matti ri esso ri munrinna i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajatta. Gangkanna siddi jama-jama battoa ri seseta, ri sesena Puang Allah Ta'ala, yako engkaki majappui siba madeceng ri tujunna hala-halana sampajangnge. Nasaba iyanaro laleng sisumpuki siba Puang Allah Ta'ala, iyatonaro matti kaminang pertama iparessa yako tamaki ri caluri'na kiburu'e. Gangkanna ri lalenna kitta'e, ri lalenna kitta-kitta fikkie, iyatu jo hala-halana sampajangnge pertama ibicara, mappammulai aga ipake majjenne, pekko bateta mappepaccing, pekko bateta paccingi aleta, anrotta, sibawa sempajatta. Gangkanna ri tujunna di dalam kesempatan yang penuh berkah ini, Upuminasai rampekki dua tellu passalenna sempajangnge. Nomoro siddi, iyaro sempajangnge ri lalenna kitta'e makkedai aqwalun wa af'alun. Werekkada nennia pangkaukeng. Makhsusatin, yarega bisyurutin. Werekkada tertentu, pangkaukeng tertentu, muftatihatun bitakbiri, ipammulai nasaba takabbere, mukhtatimatun bitaslimi, ditutup dengan memberi salam, yarega gilikki lao kanan, nappa lao kiri sambil memberi salam. Makkedai sesanna tau panritata, magi nakkeda ukkoro bitaslimi, nasaba engka isyarat pangkaukeng. Cobanna werekkadami bang okkoro makkedami muftatimatun bissalam, ditutup dengan salam, tapi makkedai taslim, ada isyarat kata kerja yarega pangkaukeng ri tujunna iyaro werekkadaero. Gangkanna makkedai sesanna tau panritata, de tu najaji kutu massempajang tu makkeda bammi, "Assalamu alaikum," ko itutu i sempajangnge, na de natu giling lao kanan. Harus makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanaro siddi isyarat nakkeda okkoro at-taslim, de nakkeda assalam. Magi toi nakkeda bitakbir, bitakbir. Engka to isyarat okkoro makkeda engka to tu pangkaukeng okkoro. De nakkeda bammi tauwe Allahu Akbar, tapi yakkapa limae najaji. Nah, gangkanna makkedai at-takbir. De nakkeda bammi muftatihatun bi Allahu Akbar, tapi makkedai bitakbir. Dengan isyarat ada pangkaukeng ri lalenna. Jaji iyaro sempajangnge werekkada pangkaukeng tertentu yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan taslim. Itu pengertian salat. Di dalam fikih, setiap pakkasiwiang melo nacarita ri lalenna kitta'e, engka riaseng syarat, engka to riaseng rukun. Tega yaseng syarat, tega to yaseng rukun. Iyaro syara'e sibawa rukungnge harus engka, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus engka. Appanna natetta siddi syara'na yarega rukunna, maka sempajatta dinyatakan batal menurut fikih. Nigi-nigi tau massempajang na de najjenne, de naassa sempajanna. Nigi-nigi tau massempajang na de natutui auratna, maka dia meninggalkan salah satu syarat sah salat. Gangkanna tungka-tungka pakkasiwiang, engka syaratna, engka rukunna. Iyaro syaratte, bapak-bapak, ibu-ibu, sewwa-sewwa ipapole, harus ipapole sebelum tamaki ri pakkasiwiangnge. Iyako rukun, ri lalenna iyaro pakkasiwiangnge harus ipapole. Sesuatu yang harus dilakukan sebelum melakukan suatu ibadah, iyasengngi syarat. Sesuatu yang dilakukan dalam melakukan suatu ibadah, iyasengngi rukun, yarega rokong. Nah. Engka to yaseng sunna, tega tosi yaseng sunna. Iyaro sunna e, bapak-bapak, ibu-ibu, engka mattapping, engka to ri lalenna pakkasiwiangnge. Tega iyaro mattapping? Sebelum kita melakukan suatu ibadah ada sunnah. Di dalam ibadah itu ada sunnah. Setelah melakukan ibadah juga ada sunnah. Ada sunnah. Iyami ko syarat dan rukun harus ada. Iyako sunnah, nah, apabila dilakukan, maka kita mendapatkan pahala tambahan. Apabila rukun dan syarat ditinggalkan, maka ibadah kita tidak dinyatakan sah menurut agama. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro sempajangnge dua syaratna. Engka syarat wajib, engka to syarat sah. Tega yaseng syarat wajib? Iyanaritu syarat yang harus dipenuhi sebelum salat itu diwajibkan. Jaji, iyapa naiwajikeng tauwe massempajang, yako napapole iye syarat wajib ewe. Nomoro siddi iyanaritu asellengetta. Nomoro dua, berakal. Nomoro tellu, iyanaritu balik. Balik. Jaji, ko tania selleng, dero namadosa ko de nassempajang. Tanaiki gare. Nasaba de nawaji. Na iyaro tellae parellu, yako ilakukangngi, maka kita mendapatkan pahala, kalau ditinggalkan, berdosa. Na iyaro waji ero ri sesena sellengnge, magani pale kapere'e. Iyaro tania selleng, bapak-bapak, ibu-ibu. Kada itu panritata, engka dua pendapatna pattaro adana. Nomoro siddi makkedai iyaro orang non muslim tetap diwajibkan, diperintahkan untuk sholat dengan syarat, tatambai syaratna, harus masuk Islam, harus masuk Islam. Jaji, de to tu nawedding makkadaki, oh, berarti ko taniaki, depa tu pura masyahada, berarti dero natu madosa ko de tu massempajang, nasaba de nawajikangngi. Iya ko dena tu tama selleng, bapak-bapak, ibu-ibu, dua ni syarat tattang. Nomoro siddi, dena tu massempajang, nomoro dua, de tona nailolongeng asellengengnge. Yang kedua, iyanaritu balik. Tega yaseng balik? Iyaro tellae balik, menurut sesanna tau panritata, diukur dari kebiasaan setiap masyarakat. Pendapat yang masyhur menurut Imam Syafi'i itu umur antara 9 tahun sampai 15 tahun. Nah, iyaro anre gurutta Imam Syafi'i nalengngi umuru makkoro, kommangngi makessingngi la yukkuru. Warekki ciddi contoh. Iyaro tanra-tanrana ballegae ri sesena buranewe mimpi basah, menre caridona, berubani saddanna. Iyako engka anak-anak depa nadapi 9 taung umuru'na, depa nadapi 9 taung umuru'na, bapak-bapak, ibu-ibu, takko mimpi basah mani. Makkedai anre gurutta, sesaro, depa tu naballega. Nasaba depa nadapi 9 taung umuru'na. Tapi ko engka anak-anak nadapi ni 15 taung umuru'na, na depa namimpi basah, ballegani. Nasaba naratteni umur maksimal usia balig. Makkoro Bapak. Engka makkunrai nappai 6 taung umuru'na. Nasenni alena haid. Apakah dia sudah balig? Depa, Bapak-bapak, Ibu-ibu, nasaba iyawana mopa 9 taung umuru'na. Tapi engka makkunrai depa na haid, nadapi 15 taung umuru'na, maka dia sudah baligah. Dia sudah balig. Jadi, iyaro anre gurutta Imam Syafi'i nalekki batasan, yako depa nadapi iye namompo ciri-cirinna iyaro ballega ero, berarti depa tu naballega. Tapi ko nadapi iye angka maksimal umur yang ditetapkan oleh anre gurutta ro Imam Syafi'i, na depi gaga iyaro alama ero, tette'ni ballega. Magi nakkoro bapak-bapak, ibu-ibu? Nasaba engka siddi dua tau de nengka namimpi basah, engka siaga eganna tau de naalami tellae haid, gangkanna ko nadapi 15 umuru'na na depa namimpi basah, depa nabaruba suarana, depa nenre caridona, maka dia sudah tetap dinyatakan balig. Tapi ko engka anak-anak yawana 9 taungnge, barubani saddanna, menre'ni caridona, nappai umuru'na 5 taung, depa nayaseng ballega, bapak-bapak, ibu-ibu. Namotomani engka iyaro tanra-tanra ero. Nasaba engka tu yaseng tanra-tanra, engka to yaseng saba. Iyaro tanra-tanraero, dena iya manenna tanra-tanrae ko engkai natujuni, ballegani. Tapi iyako saba, bapak-bapak, ibu-ibu, iya nengka, iya nengka engka toi, iya nengka engka toi. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to yaseng tamyiz. Iyaro balikero syarat wajib. Iyaro tamyizero syarat sah. Tega yaseng tamyiz, bapak-bapak, ibu-ibu? Dia sudah bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Weddinni manre cadiddi. Wedding toni nabedakang makkeda iye makanjae, iye majae. Engka anak-anak depa naballega, depa naballega, bapak-bapak, ibu-ibu. Nappai 7 taung umuru'na, berarti depa nawajikang sempajang. Tapi dia sudah tamyiz, maccani manre cadiddi, maccani mabbajaju. Yako yalengngi liling laisuro karawe, nakkeda iciaka, Bapak, mapella iyatu lilingnge. Dena namelo karawai ko yalengngi liling tuo, yarega ipassadiangengngi konde-konde sibawa tai bembe, napitte iyaro konde-konde nanre, berarti dia sudah membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Maka dia tidak diwajibkan salat karena belum balig, tapi apabila dia salat, maka salatnya sudah dinyatakan sah. Nah, iyaro ballegae syarat wajib, iyaro tamyizero syarat sah salat. Iyako anak-anak, bapak-bapak, ibu-ibu, de nassempajang, de nassempajang, de namadosa. Tapi ko tau ballega de nassempajang, madosa itu. Iyako anak-anak de nassempajang, naluru matu tama selleng, nadapi umur balleganna, de naselle iyaro sempajanna wettunna anak-anak. Tapi ko tau ballega de nassempajang, naluru mainga matu, harus nulangi maneng sempajanna iyaro purae nasalai. Nasaba wajib, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Iyana parellunna laijappui sibawa madeceng, tega yaseng syarat sah, tega yaseng syarat wajib. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga syarat wajib itu berakal. Tega yaseng berakal. Kadai Nabitta Nabi Muhammad, tana sare pammase nennia salamakeng, "Rufi al kalamu an salasin." Detu nayokireng dosana tellu rupanna tau. Nomoro siddi, annaimu hatta yastaiqaza, tau matinroe lettu moto. Wassabiyu hatta yabaluga, ananae lettu ballega. Wal majnuna hatta yafiqa, atau al mughma alaihi hatta yafiqa, iyanaritu tau lappae akkalanna, lettu mainga pemeng. Jadi tellu sewa-sewa, de nakennaki tu parenta, de to nakennaki dosa. Yako matinroki, sibawa ko anak-anakki, sibawa ko lanynyai akkalengnge. Lanynyai akkalengnge. Aga perbedaanna, bapak-bapak, ibu-ibu? Yako tau lanynya akkalenna, naluru mainga, massempajang, massempajang. Barakna. Beda nang ero anak-anak ko nasalai sempajanna, de nakadai sempajanna, de nakadai. Iyami ko tau matinro, tau matinro jolo. Matinroki, anggaplah majajai tasedding, matinroki pura assara. Iyapa toto, macawe'ni subuh. Berarti labai mangaribi itu, labai mangaribi. Cobanna anak-anak mopi, cobanna anak-anak mopi, de takada iyaro nange sempajatta. Tapi karena ballegani, lanynya'mi akkalatta, nasaba matinroki, detu matinro, matinroki, gangkanna harus isellennang ero sempajang mangaribitta sibawa sempajang isya, laikada yasenna. Aja tatinro anak-anak. Hah? Yako anak-anak matinro namu pura mangaribi lettu baja ele nappa moto, detu nakkada sempajang. Engka kamma ko matinro anak-anak. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ko tu takkalupa. Takkalupaki. Loki bottingnge nasaba mareppaki. Iya mana tu maringerrang, pura mani assara Allah, depa wassempajang loro. Akkadaki ai labani wettunna aja natu massempajang. Ai de. Harus sikada. Harus sikada bapak-bapak ini. Harus sikada. Yang kedua, ko tu malasa. Malasaki. Malasaki bara'na de narulle majjenne'e. Yarega bosi loppoi. Harus toki massempajang. Cuma bedana sempajanna tau malasae siba tau madecengnge, yako tau malasae massempajang gangka nullewe. Ka tau de nakasi nulle moto'e. De nanulle tettongnge. Maka massempajang tudangngi, sempajang tudangngi. De nanulle tudangnge, massempajang liwui. De nanulle pakedoi limanna, de nulle pakedoi anganna, massempajang isyarat iyasenna. Iyaro tau malasae. Jaji de tu gaga laleng bapak-bapak, ibu-ibu. Ko natujuni syarat wajib salat, syarat wajib salat, de tu gaga laleng, de tu massempajang. Tasakkai makkada malasa-lasa naro, ai de nawassempajang, ai de. Makkadai Puang Allah Ta'ala, yako de mulle tettongnge tudakko, yako de mulle tudangnge liwuko, yako de mulle massempajang liwue, assempajang isyaratko, ko de mulle massempajang isyarat, assempajangenna tu. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkami tau malasa itu iwerengngi, aga senna, keringanan, namanya rukhsah. Bara'na malasaki, dena narulle tokkong lao majjenne. Ekkadai to panritata, yako masussaki lao majjenne, de to gaga pajjenneki, dena marigaga majjenneki, koloroi, tala toni assara'e. Ko masussaki majjenne, ijama yasenna, tapi dena ikassara, dena ikassara. Tega yaseng ijama dena ikassara ko tu malasa. Ijamai sempajatta tapi dena itappe. Ka maderri tu ko loki Juppandang, leppaki massempajang, ipasijamai, lai tappe toi. Yako tu malasa, de tu mattappe. Majjamami asenna. Massempajang loroki jo patanrakang. Nappa massempajang assaraki sipatanrakang. Sempajang mangaribiki tellunrakang, massempajang issaki sipatanrakang. Iyami sempajang subuh de nawedding ijama. De gaga pasanganna ijama. Yako engka pasijama i subuh sibawa isse. De tu napasijama, napasijemmumi. Makkoro, ayo. Yang kedua, engka to yaseng syarat sah. Tega yaseng syarat sah, bapak-bapak, ibu-ibu? Iyanaritu syarat yang harus dipenuhi agar salat kita menjadi sah. Iyapa naassa sempajanna siddie umma'na Nabi Muhammad, yako napapole iye syarat-syarat sae. Nomoro siddi. Nomoro siddi. Iyanaritu berdiri. Berdiri. Nasaba kadai Nabitta napodangi iyaro massempajang rotae, ka sahaba'na Nabitta massempajang, katellui iteggo, katellui iteggo, tilai suro mulangi. Nakkadaro lapong sahaba, makkomiro ya wissengnge, surona Allahu Ta'ala tapagguruka. Nakkada Nabitta, "Idza qumta ila sholati, fakum, tsumma fakabbir." Makkadai Nabitta, "Tattokko, nappa takabbere." Berarti rukungi iyaro tattongngero. Dengan syarat, engka syaratna. Jadi namotu tassiddi rukung, wedding to jaji engka syaratna. Tega aga syaratna? Yullei. Nah, ko de narulle tattongnge, de narukung ri seseta. Yako de narulle tudangnge, de narukung ri seseta tudang. Apalagi tettong. Kadai Nabitta, yako melo kombo massempajang, pakessingi tettommu nappa ko takabbere. Napodangi ernange ro sahaba'na, ipaggurue massempajang. Karena makkadai tu panritata, iyatu tettongnge bapak-bapak, ibu-ibu, termasuk i rukunna sempajangnge bagi yang mampu. Bagi yang mampu. Nomor dua, singkat-singkat nih. Menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Mangolo kega ki jadi massempajang? Hah? Mangolo wattaki? Yako kero massere tauwe, mangolo lautangi? Hah? Yako kero te wattanna Ka'bah, mangolo timorangi? Hah? Jadi mangolo kega ki massempajang? Mangolo loki kiblat e. Magi na yaseng kiblat iyaro Ka'bah ero? Nasaba mangolo lokko ki ro massempajang. Na yasengngi kiblat. Ri sesena tau macawe e ri Ka'bah e, okko ki lalenna Masjidil Haram, rukungi ri seseta, ko ilalenna ki Masjidil Haram, pangolo manengngi aleleta ri Ka'bah e. Bara'na engka ero Ka'bah ero, massagi empa e. Iye watakkaleta harus mangolokko maneng Ka'bah e. De najaji makko ki cedde, makkeda iyana ya kanangnge upangolo lokko Ka'bah e. De najaji, harus seluruh. Iye arote, tappate, mangolo lokko ki Ka'bah e. Rukungi, yakokko ki lalenna Masjidil Haram yarega yitai Ka'bah e. Maka tega ukurang wajah sibawa dada. Aja takkada, ai makkadami tauwe mangolo lokko ki Ka'bah e, iyaro tellae mangolo tappami, makkoi massempajangnge. Nah, de najaji bahwa aroe dan wajah harus menghadap Ka'bah. Yakokko ki sekitaran Ka'bah. Iyami ako mabelaki, ko mabelaki, dua ni pattaro adana tau panritata. Nomoro siddi, mangolo lokko ki Ka'bah. Yasengngi al-wajhu. Al-wajhu. Nomoro dua, di sisi Mekah. Di sisi Mekah. Jadi dua. Engka sesana tau panritata makkeda, de namo mabela ko, harus ko mangolo lokko Ka'bah, namo to mani de na persis, mo de na persis. Iyaro kang nange ko mangolo lokko ki Ka'bah, na de na pas-pas nange ro kokko ki ilalanna seputaran Ka'bah itu, maka de nassa sempajatta. Tapi ko mabela-bela ki namo mangolo lomi okko Ka'bah, assa toni. Maksudna namo iperkirakan mi dengan segala ijtihad yang kita miliki, makkedai tau accata, yako mangolo wattanno okko Indonesia, insya Allah mangolo lono tu ko Ka'bah, namo to mani de na persis ladde. Mo to mani de na persis ladde. Kadai pendapat yang kedua, ai de, yang penting mangolo lokko ko Makkah. Yako mangolo lono ko Makkah assani. Nah, itu di sisi orang-orang yang jauh dari putaran Ka'bah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali, nah, engka si kecualinna. Nomor siddi, ya, orang-orang yang mengadakan perjalanan dan kendaraannya tidak boleh dikasih singgah, maka dia boleh tidak menghadap kiblat. Pada-padanna ko makkapalaki lao Jakarta, kapala waeki, arega makkapala luttuki, namo dena tu mangolo lokko Ka'bah. Nasaba kadai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali orang yang mengadakan perjalanan atau mengendarai. Tapi makkokkoe kan manyameng tu leppang. Toh? Yako weddingi leppang. Iyamiro pesawat ero sibawa kapala wae, de najaji. Makkada podangi jo sopiri e napangolo lokko i Ka'bah e, kapala wae natu massempajang. Ai detto. Detto. Yarega makkapala luttuki. De naweddingi roba posisi, de naweddingi roba posisi. Maka detto namaka makkada podangi jo pilo e napangolo yawai. Nasaba okkoki Ka'bah memang olo massempajang, podangi jo napalo yawai kapala e, de najaji bapak-bapak ibu-ibu. Angkanna makkada Nabitta, de namarigaga ri sesena tau mengadakan perjalanan yang jauh, na iyaro kendaraanna ro de nawedding uzuri untuk menghadap kiblat, maka tidak apa-apa dia tidak menghadap kiblat. Yapo mintu makkokkoe manyameng bapak-bapak ibu-ibu. Mangotoki, wedding tu leppang massempajang. Iyamiro kendaraan yang tidak bisa dikasih singgah bapak-bapak ibu-ibu harus kita menghadap kiblat. Yang ketiga, iyanaritu satrul aurah, menutup aurat, menutup aurat. Tega yaseng menutup aurat? Kada itu panritata menutupi warna kulit. Warna kulit. Jadi taddampengika idi makkunraie, de tu naweddikki massali sapa ko mabbajai olita ilaleng, de nawedding. Nah, de nawedding. Makkotoro paimeng idi aroanewe harus juga menutup aurat. Menutup. Baik dalam keadaan gelap maupun dalam keadaan terang. Makkedakaki mapettammo, detto gaga tau mitaka. De nawedding. Harus menutup aurat. Arega makkedaki, ai, aga je wala mabbajaji nita maneng Puang Allah Ta'ala, namo lao tutu. Hah? Tettai, niga je tatutukang, ko massampajaki Puang Allah Ta'ala tatutukang tabbajaju. Ai de, nita maneng Puang Allah Ta'ala. Magi naisuroki bapak-bapak, ibu-ibu, nasaba makkedai Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng. De na assa sampajanna tau ballegae lettu natutui auratna, bapak-bapak, ibu-ibu. Kada Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng, de na assa sampajatta lettu tatutu auratta. Tega auratna buranewe? Mappamulai posita lettu yawana uttuta. Assani. Tapi tingerangi engka to tu yaseng adab-adab salat. Adab-adab salat. Engka sahaba'na Nabitta massampajang, mallipa'mi, massengkong yase'na posina, nappa mallipa lettu yawana uttuna massampajanni. Sampajang. Nasaba meloi pitangngi tauwe munri makkada iyami uratna aroanewe, de to nakkada iya nasampajang kaminang makessingnge, de. Melomi mappitangngi makkada sitongeng-tongenna tu auratna aroanewe, mappammulai posina lettu uttuna. Lisukaki bolata makkada-makkedai Ustaz Kamil. Namo massengko-sengkomi massampajang, de bapak-bapak, ibu-ibu. Tapikkiriki gare ko loki menghadap, ko loki siruntu Pak Bupati, tu massengko-sengkomi. Aga kira-kira nasa Pak Bupati, kira-kira narempaki songko. Kada aga tu? Apalagi Puang Allah Ta'ala, bapak-bapak, ibu-ibu. Maka kita harus, alhamdulillahi rabbil alamin, idi tau Indonesia, salut ladda ka mitaki. Deje natutu bangnge auratna, mala napitte-pitte jajunna iyaro kaminang mapaccingnge, terutama ko meloi majjuma siba malleppa. Ha? Iyapa nakalangi ko barui, iyapa nakalangi ko warna putih, nasaba maradai lao ri sesena pakkasiwiangnge, bapak-bapak, ibu-ibu. Iyaro ara'e makkunrai ko massampajang, taroni ucarita. Iyaro ara'e ko majjilba'ni, tattutu manenni watakkalena makkunrai majjilba-jilba'mi. Massampajanni, bapak-bapak, ibu-ibu, mabbaju biasami. Massampajanni, iyana tattutumo iyaro auratna kecuali tangan dan wajah. Makkunrainna ara'e massampajanni. Yako tau Indonesia de nakalangi ko de nassali sapa. Hah? Padahal sitongenna weddingniro. Nah, ini menunjukkan penghargaan kita terhadap ibadah, bapak-bapak, ibu-ibu. Ucarita tokki, iyaro ara'e ko massampajangngi. Meka caritaki kanja'na tau Indonesia e. Tasakkai makkada ko ero jumpa asellengnge, makanja'ni batena, de wakkada maja, tapi makanja'pi bateta. Iyaro ara'e ko massampajangngi noni HP-na, bapak-bapak, ibu-ibu. Nala ko kantorna makko nappa napaddahi. Yapo idi itu depa tu massampajangngi paddahi memenni. Nasaba engka taroki okoro. Iyako ara'e nala sara, napassu ko kantorna. Yarega mattangangngi mamakkoe. Nalaimi, nasorongi, nappa napakassingi anunna. Yako idi, ai, yappemmalianni je makkero. Bapak-bapak. Onro ladde'na ro idi pakaraja sampajangngi, bapak-bapak. Selanjutnya, iyanaritu kafful akli. Manassani ye me. Yako tu massampajang, sara sana sampajangnge, de nawedding tu manre ko tu massampajang. To, manassani to? Kecuali engka sesa-sesa nanre ko isitta bara'na puraki manre tu lao massampajang, tappa messu mani ko timutta. Tammagi arega tapassui. Hah? Taddampengika. Ko tattungkai memma'i, tattungkai memma'i. Berarti de nassa sampajatta. Tapi ko tapassui, assa sampajatta. Tapi nalolongi, nalolongi lendir. Tanpa disengaja. Tappa makkedaki Allahu Akbar, wetta matoi. Nah, maka itu tidak apa-apa. Salat kita tetap sah. Nah, jadi de naweddikki manre, detto naweddikki minung. Yapo mi wattutta anak-anak tu, maderri yako sujui tau e ko ramalangnge, ipakoi sali sapae nampaki manre laleng. Nah, to. Selanjutnya, kafful fi'li, gerakan. Nah, ini gerakan ini nomor siddi kada itu panritata, gerakan. Tega yasa gerakan. Tega yasa gerakan. Nomor satu, yang membatalkan salat adalah gerakan yang banyak. Taddampengka. Gerakan yang banyak. Tega yasa gerakan yang banyak. Yako massampajaka, upakedo indo jariku makkoe. Apakah ini termasuk gerakan? Nah, gerakan. Kalau wakka limakku makkoe, termasuk gerakan atau tidak? Nah, termasuk gerakan. Yako lao bampai nyamuk e makkoe, siaga gerakan ero. Siaga gerakan. Yako makkedaki nak gerakan iye, berarti tellu gerakan iye nange. Siddi, dua, tellu. Tellu. Kada itu panritata, gerakan yang membatalkan salat nomor satu. Apabila gerakan itu jenis dari gerakan salat, apabila gerakan itu walaupun cuma satu, maka salatnya dinyatakan batal. Barakna, sujuki, siddi gerakan to, tellae sujud. Yero tellae sujud, makoki. Nappa menre pemang. Siddi gerakan sempajang ero. Makkedaki nang ero nomor siddi tellumi gerakan ero, nasaba siddi, dua, tellu. Tellu ni to. Makanya itu panritata namo ciddi mi gerakan, yako gerakan itu adalah jenis dari gerakan salat, maka itu membatalkan salat. Misalnya engka tau sujud ketellu. Kan seharusnya kedua mi, natambai ciddi sujudna. Berarti gerakan itu membatalkan salat. Massituru to itu panritata makkeda gerakan yang ringan tidak membatalkan salat. Misalnya, massempajaki, tappa giling meni hamakkoe. Nappa lisu pemeng. Siagani gerakan ero. Kada itu panritata, namo mega ko gerakan itu yasira, cedde mi, yasengngi gerakan cedde, katau massempajang. Bismillahirrahmanirrahim, tita limaku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kada itu panritata, kalau itu tidak disengaja, gerakan refleks, maka itu tidak membatalkan salat. Namo mega. Nomor dua, gerakan yang berturut-turut tiga kali. Berturut-turut tiga kali. Tega siasa berturut-turut. Yako tappolo-poloi bapak-bapak, ibu-ibu, maka tidak dikatakan berturut-turut. Barakna engka tau massempajang, Allahu Akbar. Okkoi tangae. Engka yamma'ta makkatto-katto. Taddampengka, anak pesantren jaro maderri wale contoh. Engka yamma'ta makkatto-katto. Anak-anak itu wajib menjawab salam. Wajib menjawab salam. Makana ko massempajaki nengka tau mabbere selleng, engka tau makkada, engka pendapatna tau panritata makkada dijawab dengan menggerakkan tangan seperti ini. Berarti itu namanya menjawab salam. Riolo bapak-bapak, ibu-ibu, wettunna massempajang mopa te bunga, ipagguru te massempajang, Nabitta ko massempajangi, de namarigaga tau e riolo ko massempajangi, Allahu Akbar, tappa engka tau barasingeng. Asing, makkedaki, "Yarhamkumullah." De namarigaga. Biasa ro. Tapi makkokko de nawedding, makkeda Nabitta, de nawedding te maccarita ko massempajangi, de nawedding kedo dengan gerakan yang tidak berturut-turut tiga kali. Walekina contoh nangero, engka tau makkatto-katto. Aga tapi teidi. Makkeda itu panritata, maka dia jalan dengan teratur. Jongkai cica, siddi. Lepangi cinampa, dua, tellu. Nappa tabukka tangae. Tapatterru sempajatta. Ya? Itu namanya tiga berturut-turut. Tiga berturut-turut. Tapi dipisahkan dengan singgah sejenak. Itappai, maka itu namanya tidak berturut-turut. Itu namanya tidak berturut-turut. Tidak membatalkan salat. Tidak membatalkan apabila dibutuhkan. Taddampengika, apabila dibutuhkan. Engka tau massempajang, engka tau makkato-kato tappa jokka bami lao koro. Tidak beraturan, maka itu membatalkan salat. Karena tidak ada jeda, tidak ada jeda. Tapahani berarti, Bapak Ibu? Tapahang maksudku? Nabitta engka nengka massempajangngi, nakokkongi appona. Nakokkongi appona. Nakokkongi. Yako melo i roko, napalenna i jolo, nappa kembali ke gerakan salat, nappa roko. Roko. Nappa makkeda Nabitta nappa sujud. Bangkit dari sujud, yang kedua, nalasi pemeng appona nakokkongi nasaba terri. Nah, ini yang diambil dalil oleh ulama kita bahwa namo mega gerakangnge, yako detto naisengaja dan dibutuhkan dan tidak berturut-turut tiga kali, maksudnya ada jeda, nah, itu tidak membatalkan salat. Iyanaro nangero ara'e namacapa. Yako massempajangi nangero, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Selanjutnya, kafful kalam. De naweddikki maccarita. Tega yaseng carita. Kada itu panritata, namo isyarat mi ko ipahangi de to nawedding. Karena massempajakki, engka nana marukka tappa makoki. Nah, itu membatalkan salat. Apalagi ko makkadaki diam atau jangan ribut. Nah, tidak boleh. Nah, yako massempajakki. Jadi bicara itu walaupun dibutuhkan, tidak boleh dalam salat. Tapi gerakan kalau dibutuhkan dan tidak terhindarkan, nah, maka itu tidak membatalkan salat. Meloki sujud bapak-bapak ibu. Pas okoro sidappena sujud e, engka te cicca. Te cicca itu najis. Maka tidak apa-apa kita menggerak menghindar. Menggerak menghindar. Takabbereki, tappa engka te cicca kennai limatta. Purani pakko depa nalagga. Nah, maka tidak apa-apa kita kasih begini baru salat kembali. Iya mi, engka te cicca aku, engka te cicca aku. Okko degaga. De namelo kedo, pokokna harus sesuai perintah. Oh, sujud okko te cicca, nakenna najis. Nah, maka boleh kita bergerak ke samping. Nah, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Matangaki massempajang, tappa engka anata ero madenni ero, tete wase-wase, mebbampai televisi. Nah, makkadaki kapang, "Wah, tidak, ulabbirangi puakku naya televisiku." Oh, nah, itu dibutuhkan, namanya dibutuhkan. Maka boleh kita singgah sejenak salat, mengambil benda itu, nah, baru kita pegang supaya tidak merusak TV. Aja takkada, "De nawedding takkedo-kedo." Nah, itu namanya dibutuhkan, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, purani nange kafful kalam, tidak boleh berbicara. Kafful fi'li, tidak boleh menambah gerakan yang tidak dibutuhkan atau berturut-turut tiga kali atau tanpa jeda. Kemudian, aga siro? Berbicara sudah. Berbicara, namo dengan isyarat juga tidak dibenarkan. Dengan isyarat. Walaupun itu cuma satu huruf, kalau dipahami, nah, juga termasuk membatalkan salat. Saya kira itu dulu beberapa hal syarat sahnya salat. Oh, yang terakhir sekali nangero, suci dari hadas dan najis, baik badan, pakaian, dan tempat. Badan, pakaian, dan tempat. Makkeda Nabitta, "La salata liman la wudu'a lah." De naassa sampajanna ri sesena tau de naassa jenne'na. Nah, naassa jenne'na. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Ini Pak Ustaz. Iya, Pak. Iko iyaro, Pak, saya semoga sampai masa iyaro, makrukah. Iya. Kamu aku nyaku, Bang, iya. Iya. Semoga sampai adukku, Pak. Saya. Ini kan buka dia, ini jadi apa? Adukku. Iya, iya. Iya. Tania salatta. Tette essa sampajatta. Nasaba itu tidak terhindarkan namanya. Meki mamparangi detto najaji. Detto najaji. Nah, makanya perlu dipahami makkada sitongeng-tongenna tu magiro Nabitta napodangi sahaba'na makkada, "Yako purako manre lasuna, aja najo mulao masigi e. Aja najo mulao masigi." Magi nasaba natengi iganggu sidappeta tauwe massempajang. Nasaba iyaro ara e ko manre lasuna bapak-bapak, ibu-ibu, de napada idi, makkada inasu jolo, iwatte-watte jolo nappa yanre, yako alena natobang makko e. Ko manre lasuna. Lasuna pute togi ha, lasuna cella togi ha, natobammi. Jadi ara itu ko manre roti, napakko bammi lamba ce aga ko me, natobammi. Makkada Nabitta, aja na jolo, yapo idi tu. Massika gigi ni, magani ko meki lao massempajang dan lain sebagainya, lain sebagainya. Itu hikmahnya. Malah sesanna to panritata makkada, iyaro idi mamungnge ko massempajakki, desa namarigaga taccio ri Pu Imang, tapi aja natapassi saddatta. Nah, aja natapassi saddatta. Iya. Aja natapassi saddatta nasaba mengganggu orang-orang di samping kita. Nasaba iyaro Nabitta maladde nacacca iganggu tai massempajang. Gangkanna makkedai sesanna pappikkie, engka tu maderri napagguruakki ustazta makkeda, yako massabboki, massabboki to, massabboki. Naimonriki monro, nasuroki kabbi iyaro tae yolo to. Yako napahangi, ko ikabbi, yako de nasoro, aja natabampa sipemang. Assampajang moni nasaba magi taganggu te massempajang. Kadai sesanna pappikkie, sikanja-kanjana takabbereki jolo, takabbereki jolo. Nappa takabbi nasaba magai maladde'i rota'na tau saliweng sempajangnge ganggui massempajang tauwe, naiya tau massempajangnge ganggui passempajangnge. Maladde'i rota'na ko saliweng sempajaki. Nasitongenna ko ipakoi tauwe ko massangangi massempajang, sebenarnya itu mengganggu. Kada itu panritata, bare dena maladde bateta magganggu, assempajang toki jolo, nappa taganggu. Nasaba megai dosana tau de nassempajang, ganggui tau massempajangnge, naiya tau massempajangnge ganggui passempajangnge. Tapahang garo masuk kuro. Makkedai pappikkie, pittei akhaffud dararain, yang paling sedikit mudaratnya. Hah? Jadi, taddampengka, yako purani takabbi cicang, na de mopa nasoro, aja na takabbi ekka dua nasaba ekka dua ni tu taganggu. Ekka dua ni taganggu. Sitonga-tonganna ro kanjana, nangero, yako meloki pale kabbi, takabbereki jo, nappa takabbi. Takabbereki jo, nappa takabbi. Iya. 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 Hah? Hah? Itu. Iya. Iya, iya. Sebenarnya tidak membatalkan salat karena itu bukan makanan. Itu bukan makanan, itu air liur. Air liur. Yang dianggap makanan itu, misalnya massempajaki, namo mappuasaki, ko takko tamai iyaro aga asenna landire ro, landire, biasanya mangemmaki tappa engka tama, itu tidak membatalkan puasa dan tidak membatalkan salat, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Iyami ko tapasipulungi nappa temma, itu membatalkan. Iya, membatalkan. Tapi ko dene yattungka, dene yattungka Bapak-bapak, Ibu-ibu, itu ya tidak membatalkan. Saya kira itu ya. Iya. Iya. Makkedai Nabitta, de nawedding yattenna ana'e lao masigi'e. Nah, isuromi mamparangi ko marukkai. Isuromi mamparangi ko marukkai. Jadi, sitonga-tonganna tu, de nawedding yattenna ana'e lao masigi'e. Isuromi mamparangi ko marukkai. Tapi ko matengngangi massempajang, de to nawedding yamparang. Nah, iyami na masalah ko tomatoanna marukka. Ya, ko anak-anaknya marukka, de na masalah. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Tamani kapang waktu. Iya. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Takko engka ada-adaku tappasala, datangnya dari saya pribadi sebagai manusia biasa. Takko engka ada-adaku mattuju ri ada tongengnge, datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla sholihin wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.